Sanibonani molweni ndiyanamkela kweSCTV ngesiXhosa. Isaqhubeka ke i-meeting kaMacele ke noMakhumalo. Akukho kuhle kubi nje apha. So uMacele uthi ke eyokungayi kwakhe pha isekutheni yena nomyeni wakhe babe ne-deal ngo-20 years womtshato wabo. So yena ngeke ade ayi-understand ke uMakhumalo. And uMseleki wathi makaphume kuye, uthi nami ndayibona seyivela pha eTV. So uthi omnye ngoba sasisebenza sobayi-2 nje kungekho nto, uqala wena wawusazi mna nandingazi, ngexesha sisebenza mna ndicinga right, kanti lonke ixesha kuthiwe phuma kum okanye phuma ebantwini abangakwaziyo ukukunceda. And uMseleki ke uyasazi isizathu soba ndingayi kumembeso wakho, and nawe ndandikuxelele ndatsho futhi ndathi if uyafuna ukwazi yiza kum ndikuxelele. Kanti ke uMakhumalo yena uthi wayethe ngeke akwazi ukumxelela ngokungathi uthi asikweletani thina sobayi-2. So uthi naye wengeke akwazi uqhubeka nokumbuza uba kwenzeka ntoni. Uthobile ke umxelele ukuba yena ukuvana kwabo boyi-2 wayengazange akudibanise noMseleki, bebevana nje ngoba bezi-sisters betshate bobayi-2. uMacele umxelela uba indoda yam, umyeni wam, nguye owayeya kowenu esa izinto eyokombathisa abantu bakowenu. So mna noMseleki sasesiyivalile eyoba ayikho into endidibanisa nemitshato yakhe uMusa Mseleki endawuphinda ndiyihambe. Uthobile uthi akayiva ke leyo into, uthi into abanayo boyi-2 ayimfaka uMseleki. Kulapho uMacele azibuze khona ukuba kanti mna ndimazi ngobani lo mntana, evuma futhi into yoba ewe ndandimazi njengomntwana wakwamakhelwane. Ndazomaziswa again njengonkosikazi ngoba wazongena njengomfazi kaMseleki, kodwa uthi ndandimazi njengomntana wakwamakhelwane. Uthobile ke wasemkhumbuza ukuba kodwa yena uyazihamba nje izinto zabo. uMacele uthe leyo ke yeyakho nendoda yakho, not nam. Bese xolisa ke futhi ke uMacele wathi njengoba ndiyaxolisa ngongayi kumembeso wakho, kodwa noma sowutshata noMusa ngeke ndibe khona. Uthobile uthe leyo sendiyayiqonda ngoku, kodwa ke le bendingayilindelanga kuwe noko. And uthi enye ezinto engazange imphathe kakuhle kukuba athi ebaxelela ngomcimbi wakhe ngale mini wayebanikeza izimemo, bathi xa sehamba yena ekhathazekile ngoba bethe ngeke beze, uthi xa sendimkana nashiyekane nanihleka. uMacele uthi hayi akasayikhumbuli ke leyo into yena zange akasayazi. uMacele kwidayari uthe ke sedikwa kwayiyo yonke into yeli tyala lomembeso ngoba akazude aye kule mitshato yapho uyo yonke, futhi uthi noba nguphi noba ngokwabani akazuya. uMakhumalo uphinde wabuza uba kona ke uyawurecognize nje kuwurecognize lo mtshato wami noMseleki. Wathi omnye noba ndingawurecognize noba ndingangawurecognize yena nje wonele. Uthi wathi it's enough. Wathi I am done. Umxelele ke uba uyabona uba yonke lento imvisa kabuhlungu. Uthobile uthe yena into emenza abe yisister yakhe ngumtshato qha, naye uyabona uba ingathi ngoku seyazifaka kuyo yonke lento and akava kamnandi. And uyabona uba ababoni ngelihlo eliyi-1. Umbuze noba yena uyathanda na ukuya kule micimbi ngaphandle kwale nto ya-20 years ke. uMacele ke umxelela uba yena wayeyile kwinto kaMayeni. So kaMayeni ke noba wayeye ngoba i-20 years yayingekapheli. Uthobile ke umbuze uba lo 20 years kanti uthini kanti kumntu omthandayo. uMacele kulapho athe ke ngeke uzuyi-understand noba uyafuna, kodwa ngoba vele awuzazi sacrifices endizenzileyo mna nomyeni wam, and kuye loo myeni lo ezizingasatsho kwanto ngoku sezilibele. And uMacele udikiwe uthi akayi-understand usisi yonke lento. Uthe esathi so uMakhumalo wabe esithi omnye ini yabona masiba yintoni. So usibalisele ke uMakhumalo uba yena wayekhona kodwa kowakhe umtshato uMacele, and uthi vele wazifumane ke izithuko phayana kusitshiwo into yoba uyaphapha. Uthi naye yena Macele lo wayezithethile zonto. And uthi ke ngoku kwade kwaba khona nengoma ebizwa ngegama lakhe. Ikhona ingoma mabeyiculwa phaa kubuza ubuyaphi uMakhumalo kodwa uthi yonke loo nto mna ndayithatha ndayibeka le ndayiphosela emva kuba ndisazi into yoba thina singoosisi ekugqibeleni, so abanye abantu asibafaki, kodwa ke kungoku uyedwa yena.
So kubi between abafazi bakaMseleku singababona besenza ishow ngathi yonke into right. No, siyaprethendelwa nje. Uchilo kedwa kwa usisi wathi bayaprethendelana kakhulu kwaMseleku. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, like, singakhomenta futhi. Bye.